Dzień dobry. Potema Polska przyszła na czyszczenie materacy. Tam? To zapraszam do mnie. Dziękuję. Zrobimy czyszczenie próbne, które gdzieś potrwa 2-3 minuty i zobaczymy, co tu uzyskamy z tego czyszczenia próbnego. Teraz sprawdzimy, co wyciągnęliśmy z czyszczenia, które trwało około 2 minut. Bo czyszczenie zasadnicze trwa 20 minut, a to jest tylko próba, co tu uzyskaliśmy. No nie. O Boże. 2 minuty czyszczenia. I tyle tego jest w materacach. Na tym śpimy. Dobrze, w takim razie nasuwa się pytanie, jak często powinniśmy czyścić taki materac? W domu prywatnym wystarczy raz w roku wyczyścić materac, o ile nie mamy alergika w domu. Jeżeli jest alergik w domu, no to wtedy musimy według tabelki sprawdzić i według wyniku testu na alergeny, jak często powinien być czyszczony materac. Wtedy to przeważnie jest, że około 2-3 miesięcy. W hotelu 2 razy w roku zaleca się czyszczenie materacy, żeby były idealnie czyste, żeby klient miał pewność, że śpi na czystym łóżku. I tu żadne prześcieradło, żadna mata ochronna nas nie ochroni przed tym, bo to i tak się przedostaje do materaca i to wszystko tu w środku siedzi. Może mi Pani powiedzieć, jak to jest możliwe, że tyle tego tutaj jest, skoro pokoje są codziennie sprzątane? To jest zupełnie normalna rzecz, to można codziennie myć pokój, czyścić, odkurzać i tak żaden odkurzacz domowy nie wyciągnie tego, co nasze urządzenie wyciągnęło z tego materacu. A alergenem tu są odchody roztocze, tak? One zawierają białko, które jest głównym powodem różnych alergii, astmy. Nawet jak się budzimy rano i mamy sucho w buzi albo kaszel, nos zapchany, to właśnie jest to. Bo każdy ruch, który wykonujemy w łóżku, powoduje to, że to wszystko się unosi i wchodzi nam do nosa, do oczu, siedzi w rubbiach. Stężenie alergenów jest średnie. Teraz zakładam duży worek i zaczynamy generalne czyszczenie. Do tego włączam lampę UVC, która działa na roztocze, pleśnie, zabija roztocze i pleśnie, bakterie. Naszym środkiem materacem Clean Spray, który powoduje, że roztocze się nie rozmnażają. On jest zupełnie bezpieczny, ten środek jest na bazie alkoholu, nie ma żadnej chemii, nawet przyjemnie pachnie pomarańczą.